Mengjamynd, sem stundum eru kallaðar vennmyndir, eru myndir sem við teiknum til þess að sýna hvaða stök er í hvaða mengi og hvernig þau tengjast innbyrðis. Við skulum búa okkur til þrjú mengi. Hérna er mengið A, hérna er mengið B og mengið C. Síðan teiknum við þessi mengi og það gerum við nú yfirleitt með því að teikna bara þrjá svipað stóra hringi. Og stundum teiknum við bara tvo, þá teiknast myndin svona eða getur snúið því líka á hlið. Og það sem við byrjum á að skoða er hvað er sameiginlegt öllum mengjunum þremur. Jú, það er talan þrír. Þá skrifa ég töluna þrjá hér og þá skrifa ég hana hvergi annars staðar nema hún komi fyrir aftur í einhverju menginu. Síðan er í raun ekkert sameiginlegt með hinum mengjunum því að 1 og 2 er ekki að finna í neinu öðru mengi, þá skrifa ég það hér. 4 er ekki í neinu öðru mengi og 6 er ekki í neinu öðru mengi. Ef að það hefði verið tala sem væri sameiginleg til dæmis A og C en ekki B, þá kæmi hún hér. Og sameiginlega B og C en ekki A kæmi hér. Og sameiginlega A og B en ekki C kæmi hér.